se estudió el efecto de la terapia Atlas Profilax sobre los síntomas relacionados con disfunción temporomandibular, el bruxismo y las relaciones existentes entre las líneas medias dentales. La relación que existe entre la posición de la columna cervical, la postura de la cabeza, las disfunciones temporomandibulares y las diferentes maloclusiones es una situación que se ha estudiado desde hace muchísimos años. Diversas investigaciones refieren una estrecha relación entre la columna cervical y el complejo cráneo-mandibular. Ambos tienen la capacidad de influirse de manera recíproca. Una postura alterada de la cabeza y el cuello podría causar o predisponer a condiciones dolorosas que alteran la biomecánica y el balance muscular de la región cráneo-cervical. Algunos autores afirman que una postura adelantada de la cabeza se caracteriza por la flexión dorsal de la cabeza junto con la de la columna cervical superior de C1 a C3, acompañada también por la flexión de la columna cervical inferior C4 a C7. Con esta postura, el centro de gravedad de la cabeza se desplaza más adelante del eje de la columna vertebral, soportando un mayor peso. Esta es una postura indeseable que se encuentra con mayor frecuencia en pacientes que presentan disfunción temporomandibular. La posición correcta para medir la ubicación anteroposterior de la cabeza es trazar una línea del malar hacia abajo y el malar debe coincidir con la postura, con la posición del esternón. En este sentido, es importante reseñar que los músculos posturales mandibulares son parte de la cadena muscular que permite al individuo permanecer de pie con la cabeza erguida. Cuando se producen cambios posturales, las contracciones musculares a nivel del sistema estomatognático cambian la posición mandibular ante la necesidad de funcionar. También es importante tener en cuenta que el cóndilo se ubica en una posición más posterior a la habitual cuando la cabeza se encuentra en una posición adelantada, repercutiendo así sobre todo el complejo cráneo-cervical o cráneo-cérvico-facial y a nivel del resto del cuerpo. Es importante tener en cuenta que los movimientos condilares asimétricos se expresan como desviaciones mandibulares en la apertura o en el cierre. Por ende, las desviaciones mandibulares durante la apertura y cierre son manifestaciones de inflamación o alteración en el equilibrio y en la posición del complejo temporomandibular. También ellas pueden ser el resultado de alteraciones en la posición de la cabeza e inclusive de la postura corporal global, por lo que es importante diagnosticar e interceptar estos desvíos a edad temprana para evitar el mal funcionamiento de la mandíbula. Si a nivel del complejo cráneo-cervical tenemos una inclinación de la primera vértebra llamada atlas, como lo muestra la figura superior derecha, siguiendo el punteado color vino tinto, el tener esta vértebra en esta inclinación hace que la cabeza esté permanentemente también en una posición de inclinación, haciendo que los músculos de un lado del cuello sean diferentes en tensión a los del otro lado del cuello, teniendo un lado en espasmo y otro lado en estiramiento. Esta posición a su vez hace que se cambie el eje de bisagra que une de un cóndilo de un lado al otro cóndilo. Al estar ese eje de bisagra inclinado, se va a ver afectado, por ende, el complejo cráneo-mandibular. Los componentes de la articulación temporomandibular son unos componentes bastante complejos, ya que está formado por hueso, disco articular, músculos, ligamentos, cápsulas, sinoviales, haciendo que de este complejo, un complejo muy delicado, un complejo bastante lábil. Cualquier alteración va a repercutir en su función. A su vez, si tenemos inflamación a nivel articular, la parte dental
también va a verse afectada y va a provocar cambios en la relación de los dientes superiores con los inferiores. En el año 2001, la Sociedad Americana de Cirujanos de la Articulación Temporomandibular emitió una guía para el diagnóstico y manejo de los desórdenes temporomandibulares y de las estructuras musculoesqueléticas que están relacionadas con ella. En esta guía se definieron por consenso, primero que todo, la importancia del examen clínico. Segundo, la importancia del tratamiento no quirúrgico para el control del dolor y de la disfunción temporomandibular. También dejaron claro el efecto limitado que puede tener la aparatología maxilomandibular, como son las placas miorrelajantes, los reposicionadores e incluso el mismo tratamiento de ortodoncia en el control y en el tratamiento de estas disfunciones y del dolor. Afirman también en esta guía que la terapia física en asocio con otros métodos de tratamiento puede ser útil para el alivio del dolor musculoesqueletal y para mejorar la movilidad de la articulación. Autores como Cole, por su parte, refieren que la terapia ortodóntica deberá dirigirse a alcanzar un balance estructural para facilitar la adaptación fisiológica y la rehabilitación de los pacientes afectados por disfunción temporomandibular. Por lo anterior, debemos pensar que para que los tratamientos odontológicos se realicen de una manera integral, debemos tener en cuenta que en la cabeza hay tres articulaciones: la articulación cráneo-cervical, la articulación cráneo-mandibular, mejor conocida como la ATM, y la articulación dental, que deberán ser tratadas de manera armónica entre sí para brindar equilibrio y estabilidad en los tratamientos realizados. En este orden de ideas surge la necesidad de tratar las disfunciones temporomandibulares mediante otras alternativas. Atlas Prophylax es una terapia natural, no médica, desarrollada entre los años de 1993 y 1996 por el suizo René Claudio Schumperli para corregir definitivamente el mal ángulo de rotación de la primera vértebra cervical llamada atlas, con lo cual se logra cambiar la posición cervical y por ende se cambia la posición de la cabeza y su relación espacial con el resto del cuerpo, llevando el centro de gravedad de la cabeza a una ubicación más posterior, centrada con la columna vertebral, y de esta forma tendrá potenciales efectos sobre el complejo cráneo-mandibular y sobre la disfunción temporomandibular. Como vemos en las figuras, los recuadros inferiores, de una posición inclinada de la primera vértebra pasamos a una posición totalmente horizontal, como lo muestran estas imágenes de tomografía en tercera dimensión. El permanecer, como lo muestra el recuadro de la izquierda, con la vértebra así inclinada, va a hacer que suceda lo que estábamos viendo en la imagen de todo el esqueleto, donde dice posterior, en el que la cabeza la tenemos inclinada hacia un lado, haciendo que el peso de la cabeza quede descentrado en la columna cervical. Normalmente un cráneo pesa entre 4 y 8 kilos. Esta mayor cantidad de kilos hacia un lado hace que por efecto dominó cada vértebra le vaya pegando de manera diferente a la siguiente, creando escoliosis como las que vemos en esta imagen radiográfica, haciendo que se creen basculaciones a nivel de la cadera, de la pelvis, haciendo que un lado de la cresta ilíaca quede más alta a la otra cresta ilíaca, descentrando el peso de las rodillas y sobre los pies, haciendo que todo el peso se exprese más hacia un solo lado del cuerpo. Con estas bases, el propósito de este estudio es describir el efecto de la terapia Atlas Prophylax sobre los síntomas relacionados con disfunción temporomandibular, el bruxismo y las desviaciones mandibulares durante la trayectoria de apertura y cierre, medidas con respecto a las líneas medias en una cohorte de pacientes.
Se realizó entonces un estudio observacional descriptivo de seguimiento a una cohorte de pacientes sometido a la terapia Atlas Profilax. El universo estuvo constituido por 223 pacientes que recibieron la terapia, de los cuales se tomó una muestra de 151 pacientes que fueron los que asistieron al control programado a los 30 o 40 días después de recibir la terapia. Adicionalmente, a partir de la muestra, se tomó una submuestra de pacientes sobre los que se les realizó una medición fotográfica de la relación de las líneas medias dentales. Para tomar esta submuestra, se excluyeron de la muestra los pacientes que tenían prótesis total superior y o inferior que pudieran tener algún tipo de movimiento intraoral o desalojo que alterara los resultados. Además, los pacientes con aftas o algún tipo de lesión de tejidos blandos que por dolor pudieran modificar la apertura bucal fueron excluidos de este grupo de la muestra para formar el grupo de la submuestra, que estuvo conformado por 71 pacientes, equivalentes al 47% de la muestra. Las variables incluidas en el estudio fueron variables sociodemográficas como la edad del paciente y el género, variables clínicas que se tomaron directamente en el paciente. En ellas se midió la presencia o no de disfunción temporomandibular. En los pacientes que reportaron tener disfunción temporomandibular se analizó entonces la sintomatología relacionada con el ruido, el brinco, dolor o bloqueo de la mandíbula antes y después de realizada la terapia. Se registró también la presencia de bruxismo tanto antes como después de la terapia, y se registró la percepción de alivio recibido por el paciente después del tratamiento. Dicho alivio se cuantificó en una escala de 0 a 100%, donde 0 representaba ningún alivio y 100% el máximo de alivio. Las variables clínicas tomadas a partir del análisis fotográfico fueron la desviación de la línea media en máxima intercuspidación y en máxima apertura. Estas se registraron como desviación a la derecha o a la izquierda o sin desviación, y también se calculó la magnitud en milímetros de estas desviaciones. Las variables se tomaron tanto antes como después y en el control mensual después de la terapia. A partir de estas mediciones se calculó la diferencia entre la desviación de la línea media en oclusión y en apertura en cada uno de los momentos referidos. Para la recolección de los datos clínicos, se toman de la historia clínica aspectos relacionados con las variables sociodemográficas, aspectos relacionados con la disfunción temporomandibular, la existencia de sintomatología articular, definiendo esta sintomatología como dolor, ruido, que podría ser clicking o crepitación, brincos, bloqueo en apertura o en cierre y limitación de la apertura, al igual que la presencia de bruxismo. Estas variables se identificaron a partir de la sintomatología y de las percepciones reportadas por los pacientes. Para la información que se obtuvo de las fotos se implementó el siguiente protocolo. Para tomar las fotos, el paciente se ubicó en una posición sentado sin espaldar, manteniendo su postura natural con los pies apoyados en el piso y sus rodillas en un ángulo de 90 grados. Se usó para todos la misma cámara, una cámara marca Pentax de 8 megapíxeles y 3x de zoom óptico. Esta cámara se ubicaba en un trípode ajustable a la altura de la boca del paciente, a una distancia siempre de 33 centímetros. Bajo ninguna circunstancia se redireccionó la posición de la cabeza en el momento de la toma, permitiendo la angulación y la inclinación de la misma según la tendencia del paciente. En el análisis fotográfico relacionado con la línea media, se midió la distancia entre las líneas medias dentales superior e inferior,
tanto en máxima intercuspidación como en máxima apertura. Para esto se usó como instrumento de medición el correlómetro de Wimler, ya que este instrumento tiene una línea vertical de referencia y otra perpendicular a ella para la medida horizontal en milímetros. Con el propósito de evaluar la consistencia de las mediciones, se realizaron mediciones en dos momentos diferentes, procedimiento que fue realizado por el mismo ortodoncista con una diferencia de 15 días entre cada medición. La reproducibilidad intraevaluador se calculó usando el coeficiente de correlación interclase. Los valores de reproducibilidad obtenidos para la medición desviación de las líneas medias en oclusión fueron antes del tratamiento 0,96, después del tratamiento 0,96 y al mes del tratamiento 0,97. Los coeficientes de correlación interclase obtenidos para las desviaciones de línea media en apertura antes, después y en el control mensual fueron 0,945, 0,97 y 0,95 respectivamente, indicando esto buenos niveles de correlación entre las mediciones efectuadas, ya que lo más cercano a 0 sería una nula correlación y lo más cercano a 1 es una perfecta correlación entre las mediciones. Para la medición en la fotografía se tomaron como puntos de referencia el ángulo mesoincisal del incisivo central superior derecho y el ángulo mesoincisal del incisivo central inferior derecho. Se hizo la medición lineal de la ubicación de la línea media dental inferior respecto a la superior en máxima intercuspidación y en máxima apertura. Una inicial antes de la terapia, otra inmediatamente después de la terapia y otra medición en un control realizado en un periodo de 30 o 40 días después de la terapia. A partir de estas medidas se tomó el valor de la desviación de la línea media en oclusión como punto cero o punto de partida y los cambios de esta medida en máxima apertura en los tres momentos de evaluación. El método Atlas Profilax busca la correcta recolocación de la vértebra atlas sin ejecutar manipulaciones bruscas ni agresivas ni tracciones. Se logra mediante un masaje vibratorio y de presión controlada en la musculatura corta de la nuca que atenúa las contracturas existentes de manera que la vértebra puede recolocarse en su posición natural. Esta terapia no representa ningún riesgo para la salud porque la vibración mecánica está adaptada a cada paciente dependiendo de su género, de la edad, de la talla, el peso, el grosor del cuello, la tensión muscular y el estado de la salud. La terapia se realiza una sola vez en la vida. La duración aproximada de la terapia o de la cita es de 45 minutos, incluyendo la anamnesis, unos test kinesiológicos que se hacen previos a la terapia e inmediatamente después de la terapia para medir los cambios en el organismo, unas mediciones antropométricas y la aplicación de la terapia en sí misma. Este procedimiento se realiza con el paciente estando en posición sentado, utilizando un aparato diseñado por el Dr. René Claudio Schumpeli para tal fin, llamado el Atlas Profilax Wellness VIP en los adultos y Atlas Profilax Baby VIP para la terapia de los niños. Fue fabricado por una empresa suiza y aprobado en Colombia por el registro INVIMA. Toda la información se recolectó en un instrumento diseñado para este fin. Se procedió entonces a la sistematización de la información en Excel, luego se efectuó la depuración de la base y se exportó al paquete estadístico Stata 9.0. Finalmente, la información se procesó, se analizó y se presentaron los resultados en textos, tablas y gráficos. Para el análisis estadístico univariado se calcularon medidas de resumen según la naturaleza de cada una de las variables. Para las variables cualitativas se calcularon proporciones y para las cuantitativas medidas de tendencia central como el promedio y la mediana y medidas de dispersión como la desviación estándar, rango y percentiles.
Para el análisis estadístico bivariado, se relacionó la disfunción temporomandibular con las variables sociodemográficas. Para ello se aplicaron el test de chi cuadrado o el test exacto de Fisher para las variables cualitativas y la prueba T-de-Student, los test de rango de Wilkinson para las variables cuantitativas. Además, se comparó las variables de la sintomatología relacionadas con la disfunción temporomandibular antes y al mes del tratamiento. Para ello se aplicó el test de McNemar y finalmente se relacionó las diferencias de las desviaciones de la línea media antes, después y en el control del mes según la presencia de disfunción temporomandibular. Para ello se aplicaron la prueba T-de-Student y los test de rango de Wilkinson. Para todo el análisis se consideró un nivel de significancia de alfa menor a 0.05. La presente investigación se acogió a los principios éticos establecidos por el Ministerio de Salud en la Resolución 8430 de 1993, preservando siempre los principios de beneficencia, autonomía, confidencialidad y privacidad en la información. En la tabla número 1, como resultado, se presenta la descripción de las variables demográficas analizadas según la disfunción temporomandibular antes y al mes del tratamiento. En la primera columna vemos entonces que se analizaron 151 pacientes, que fue el 100% de la muestra, con un promedio de edad de 50 años y una mediana de 51 años, ya que el rango de edades estaba entre los 6 y los 89 años de edad. De este total de la población, 68.9% eran mujeres, que equivalían a 104 mujeres, y 31.1% fueron hombres, siendo ellos 47 hombres los pertenecientes al grupo. La difusión temporomandibular se evidenció en un 43.1%, ya que de los 151, 65 pacientes dijeron tener disfunción temporomandibular y 86 pacientes no presentaron disfunción temporomandibular. Estos datos como análisis univariado y como evaluación bivariada antes de la terapia podemos ver que la disfunción fue casi 2 veces más frecuente en mujeres que en hombres, ya que las mujeres presentaban el 50% de las mujeres disfunción temporomandibular y los hombres el 27.7%. También vemos que el alivio de los síntomas después de la terapia fue mayor en los hombres, pues pasó de un 27.7% de personas que registraron tener disfunción a un 8.5% de personas que mantuvieron la disfunción a pesar de la terapia. Mientras que en las mujeres este porcentaje pasó de un 50% de mujeres con disfunción temporomandibular a un 23% después de la terapia. Si comparamos el promedio de edad entre las personas que reportaban disfunción temporomandibular, que era 49.2 con una desviación estándar de 15.4, y los que no presentaban disfunción temporomandibular, que era de 51.2, podemos decir que esta diferencia que se registra no es estadísticamente significativa. Si de hecho antes del tratamiento la edad no fue una variable estadísticamente diferente entre los que registraban disfunción y los que no registraban esta, vemos en el gráfico 1 que a pesar de ello es importante ver la tendencia de presencia de disfunción temporomandibular entre las personas con 50 años y más. Al evaluar al mes de efectuada la terapia, el promedio de edad de las personas en las que persistieron los síntomas fue alrededor de 53 años, como lo vemos en los dos cuadros inferiores. Arriba tenemos la distribución de la total del total del grupo de cohorte, y en la parte inferior tenemos al lado izquierdo la distribución de los pacientes que no reportaban sintomatología y en el lado derecho los que sí reportaron sintomatología después del tratamiento.
En la tabla 2 vemos la descripción de la sintomatología relacionada con la disfunción temporomandibular antes y al mes de realizada la terapia. Los síntomas evaluados en la primera columna: ruido articular, brinco, dolor, bloqueo, bruxismo y al final el alivio reportado por los pacientes después del tratamiento. Antes de la terapia, 50.8% de los pacientes reportaron ruido articular, equivalente a 33 pacientes. Y después de la terapia, 14 pacientes, con una diferencia estadísticamente muy significativa. Así podemos analizar cada uno de los síntomas y vemos que la sintomatología relacionada redujo significativamente con respecto a la terapia Atlas Profilax, con un resultado especialmente evidente para el bloqueo en la apertura de la mandíbula, pues de las 6 personas que reportaron bloqueo antes de la terapia, solo en una persistió la condición después de realizada dicha terapia. El grupo de personas que reportaron ruido, brinco y dolor articular se redujo a más de la mitad y el bruxismo redujo casi en un 70% de las personas después de la terapia. Podemos decir entonces que el 82.3% de las personas, o sea 51 pacientes, con algún síntoma de disfunción temporomandibular reportaron alivio del dolor después de la terapia. Midiendo el porcentaje de alivio, el promedio fue de 72.8 con una desviación estándar de 37.9 en el alivio de la sintomatología y con una mediana de 100%. Al analizar en la tabla 3 el promedio de la diferencia entre las líneas medias en oclusión y en apertura, se evidencia significancia estadística para esta diferencia antes y después de la terapia, pero no en el control mensual. Es importante resaltar cómo la desviación de la línea media fue menor en aquellas personas que no registraban disfunción temporomandibular al compararse con las que sí presentaban la disfunción en cualquiera de los momentos evaluados. También es importante ver que la magnitud de esta diferencia entre los que tenían disfunción antes y después del tratamiento con respecto a lo que se evidenció en el control mensual en este grupo fue menor a 0.5 milímetros. ¿Qué quiere decir esto entonces? Que una vez realizada la terapia, la distancia o la diferencia entre las distancias de las líneas medias entre los pacientes que tenían disfunción y no tenían disfunción disminuyó, emparejándose esta diferencia. En la discusión podemos decir que el objetivo de este trabajo fue analizar el efecto de la terapia Atlas Profilax sobre los síntomas relacionados con disfunción temporomandibular, el bruxismo y sobre las desviaciones en la línea media en máxima apertura y en cierre como punto inicial y final de la dinámica mandibular en una cohorte de pacientes, mostrando cómo las alternativas de tratamiento realizados por los ortodoncistas para este tipo de alteraciones no se pueden limitar al manejo y al control de los problemas relacionados con la oclusión. Con este fundamento, el ortodoncista debe conocer e incluso tener las habilidades técnicas para intervenir el complejo cráneo-cervical, además del complejo dental, con miras a ofrecer a sus pacientes tratamientos que puedan ser más estables e integrales y con los mínimos efectos secundarios. En ese sentido, la terapia Atlas Profilax es una alternativa que permite un abordaje del complejo cráneo-cervical con efectos sobre la articulación temporomandibular. Y con base en los resultados de este trabajo, esta terapia tiene potencial efecto sobre el manejo de los síntomas de la disfunción temporomandibular. Es importante describir y comprender el grupo sobre el cual se desarrolló este trabajo y los síntomas referidos por las personas evaluadas.
En el grupo estudiado se evidenció entonces una mayor proporción de mujeres, siendo ellas el 80% del total del grupo, que registraban disfunción temporomandibular. La prevalencia en el grupo en general fue de 43.1, mientras que en las mujeres fue del 50%. Consistente esto con lo observado en el estudio de Warren y Frey, que revelan que el 80% de las mujeres, de los pacientes tratados con disfunción temporomandibular, fueron mujeres. Por su parte, Wanda y Capila refieren que la prevalencia de la disfunción temporomandibular es 2 veces mayor en las mujeres que en los hombres, pero dicen desconocer las razones de este dimorfismo sexual. Mientras tanto, Cole reporta en su trabajo que las mujeres usualmente registran una presión intraarticular significativamente mayor que los hombres, y cuando la presión intraarticular es alta y se mantiene por periodos prolongados, tiene un potencial efecto dañino sobre la articulación temporomandibular. Afirman además que los picos más altos se evidencian en las mujeres en la tercera y cuarta década de su vida, asociado quizás a la influencia hormonal tanto de los receptores de los estrógenos como los de progesterona. En este sentido, la influencia hormonal podría explicar en parte el por qué la terapia Atlas Profilax fue más efectiva para aliviar los síntomas en los hombres que en las mujeres. Como vemos en los cuadros de la derecha, la severidad de los síntomas relacionados con la disfunción también se asocian con la edad. Con respecto a la edad es importante entonces resaltar los resultados del presente trabajo, que después de la terapia los síntomas persistieron más en las personas mayores al compararse con los más jóvenes. Tal vez esto es un indicativo de la importancia de realizar este tipo de terapias a edades tempranas. Otro aspecto a tener en cuenta es lo reportado por Cutila y Cole cuando dicen que en los análisis de regresión multivariada las variables pierden significancia estadística y solamente el estrés permanece como un aspecto que tiene poder explicativo frente a la presencia de disfunción temporomandibular, y que la percepción de que las mujeres y las personas de mayor edad registran más signos y síntomas parece explicarse mejor por los altos niveles de estrés que registran estos grupos. Por lo tanto, es importante para futuras investigaciones incluir mecanismos que evalúen el estrés en los grupos estudiados. Esto se convierte en una limitante en la interpretación de los resultados en esta investigación. Al relacionar la sintomatología reportada por las personas evaluadas en este trabajo, comparándolas con otras investigaciones, se resalta que About, ADME y colaboradores reportan prevalencias y signos y síntomas de disfunción temporomandibular en estudios poblacionales que oscilan entre los 40 y el 75% de prevalencia. En el presente trabajo, la frecuencia de la disfunción fue del 43%, siendo muy similar a la reportada por Casanova y Rosado, que fue del 46% en una población mexicana que tiene características étnicas similares a las que registran nuestros sujetos. De acuerdo con Casanova y Rosado, síntomas tales como el sonido articular y la desviación mandibular ocurren en cerca del 50% de los pacientes, mientras que el bloqueo de la mandíbula ocurre aproximadamente en un 5% de los sujetos estudiados. Esta investigación antes de la terapia evidenció una frecuencia más baja para el ruido articular, siendo cerca del 22% de las personas evaluadas, pero la frecuencia del bloqueo articular fue muy similar, siendo el 4% similar a lo reportado por estos otros investigadores. La diferencia de los porcentajes registrados para el sonido articular entre los trabajos de Casanova Rosado y el presente estudio fueron del 50% para Casanova y 22% en este estudio. Esta diferencia podría explicarse en parte por la forma en cómo se recolectó la información.
Pues mientras en el estudio de Casanova y Rosado se distribuyó una encuesta entre estudiantes universitarios, en el presente trabajo se efectuó la medición de manera individual y directa a los pacientes, por lo que se podría estar controlando así un sesgo de reporte. Por otro lado, Sonnenses y colaboradores reportan prevalencias de dolor articular del 12.5% de la población de adolescentes evaluados por ellos, mientras que en la presente investigación alcanzó frecuencias del 21% para un grupo cuyas edades oscilaban entre los 6 y los 89 años de edad, por lo cual se esperaría una mayor prevalencia de dolor articular en este último grupo. Además, en esta investigación ningún menor de 16 años reportó dicha disfunción y el 14.3% de los menores de 30 años registraron dolor articular, mostrando ahí sí una similitud en los resultados entre estos dos trabajos. El bruxismo se incluye como un predictor de la presencia de disfunción a nivel articular. La prevalencia de bruxismo en las personas con dolor articular alcanza el 65.5% en el estudio de Manfredini y colaboradores. La frecuencia de bruxismo en el grupo de personas incluidas en este estudio fue mucho más bajo, del 7.3%. Es importante entonces anotar que no todas las personas evaluadas con bruxismo en este estudio registraban dolor articular, mientras que en el estudio de Manfredini unieron estos dos síntomas, lo que probablemente explique la diferencia de la prevalencia de dolor a nivel articular en estos dos estudios. Se efectuó el análisis fotográfico orientado a evaluar la desviación de las líneas medias en máxima intercuspidación y en apertura. La alternativa de incluir fotografías como medio para establecer la disfunción temporomandibular no es nueva. Este procedimiento también fue empleado por autores como Armijo y colaboradores y Lunes y colaboradores, en investigaciones orientadas también a identificar la relación entre la postura con las alteraciones de la articulación temporomandibular. Armijo, Olivo y colaboradores realizaron el registro fotográfico con el objetivo de obtener la posición de la cabeza y de la espina cervical en un plano sagital de acuerdo con la posición habitual de la cabeza, asociándolos a disfunción temporomandibular. Mientras que Lunes y colaboradores tomaron fotografías del plano frontal de la cabeza y de todo el cuerpo en el plano sagital con el propósito de analizar la postura cráneo-cervical y su relación con la disfunción temporomandibular. A pesar de tener en común la obtención de datos a partir de un archivo fotográfico, en los tres casos las mediciones efectuadas fueron muy diferentes y no hay dentro de la literatura revisada ningún trabajo que analice la desviación de la línea media a partir de las fotografías con el propósito de analizar la disfunción temporomandibular, lo que dificultó la comparación de los resultados. Sin embargo, de acuerdo a los datos observados en este estudio, es oportuno expresar que la medición de las líneas medias a través de fotografías podría ser un buen marcador para analizar la disfunción temporomandibular al mostrar cómo la magnitud de la diferencia de las desviaciones es mayor entre las personas con disfunción temporomandibular que en aquellas que no presentaban la disfunción. El valor de este marcador se sustenta en lo expresado por Sora y Jaramillo, quienes consideran que la evaluación clínica de la desviación de la línea media en diferentes posiciones y entre ellas la apertura y la oclusión es una estrategia para detectar asimetrías funcionales relacionadas con los desórdenes articulares y desórdenes de la dinámica mandibular. Lo normal es que la línea media se conserve igual en apertura y cierre, pero puede desplazarse hacia un lado y luego volver siendo desviación o no volver y siendo esta deflexión. En los casos de dislocación o subluxación, el disco interarticular está desplazado y el paciente presenta, entre otros signos, desviación de la línea media hacia el lado afectado.
El tratamiento ortodóntico de pacientes que tienen disfunción temporomandibular es mucho más complejo y requiere un abordaje multidisciplinario. En dichos casos, el diagnóstico y los tratamientos ortodónticos convencionales necesitan ser modificados. Por otro lado, en la literatura científica se evidencia el interés de promover tratamientos menos invasivos para el manejo de las alteraciones articulares, en el que la terapia física y las modificaciones posturales, entre otros procedimientos, se presentan como alternativas para el control de esta disfunción. Sin embargo, las investigaciones orientadas a evaluar el impacto de este tipo de tratamientos muestran cómo el abordaje desde esta perspectiva es poco desarrollada por los ortodoncistas. Pero el entrenamiento postural debe ser empleado para el tratamiento de la disfunción temporomandibular debido a la evidente relación entre los desórdenes de la articulación temporomandibular y la postura craneocervical. Para hablar del efecto de la terapia Atlas Profilax es importante retornar inicialmente las investigaciones desarrolladas por Nikolakis y colaboradores y Wright y colaboradores. Nikolakis y colaboradores implementaron un protocolo basado en movimientos pasivos y corrección de la postura corporal y técnicas de relajación en 20 pacientes con desplazamiento articular de la ATM y observaron un incremento en la apertura bucal y reducción en el dolor como efecto del tratamiento. Mientras que Wright y colaboradores seleccionaron 60 pacientes con disfunción temporomandibular y disfunción de los músculos masticatorios con el objetivo de evaluar la eficacia del tratamiento mediante entrenamiento postural y orientaciones sobre la disfunción temporomandibular. En su trabajo, los investigadores tomaron un grupo al que le ofrecieron las dos intervenciones, mientras que en el grupo control le ofrecieron solo las orientaciones sobre la disfunción temporomandibular. En los resultados de ese trabajo se evidenció que en el 10% de los individuos intervenidos los síntomas relacionados con la disfunción temporomandibular desaparecieron. Mientras que en este trabajo, con 65 pacientes a quienes se les realizó la terapia Atlas Profilax, el alivio se reportó así: la sintomatología relacionada con el ruido articular tuvo un alivio del 29.3%, el brinco articular un alivio del 26.1%, el dolor articular alivió en el 29.2% y el bloqueo en apertura en un 7.7%. Por otra parte, el 10.7% de los pacientes manifestaron alivio en el bruxismo y mostraron de esta manera los potenciales alcances que tiene intervenir la sintomatología de la disfunción temporomandibular con terapias como la terapia Atlas Profilax. Una limitación de la presente investigación es la falta de un grupo comparativo que permita evaluar la terapia mediante un ensayo clínico controlado. Sin embargo, a partir de este estudio observacional se sentaron las bases que permiten desarrollar un estudio relacionado con esta investigación y que provea un mayor nivel de evidencia. Además, la observación prospectiva de este estudio comparando a las personas con disfunción y sin disfunción ofrece avances analíticos importantes que orientan futuras investigaciones. Durante el desarrollo del ensayo clínico controlado se recomienda efectuar un seguimiento a 3 y a 6 meses, pues con el control de solo al mes se podría estar subestimando la efectividad de la terapia Atlas Profilax, ya que los pacientes podrían estar en la etapa de crisis curativa en la que aún están en proceso de ajuste frente a los cambios generados por la correcta recolocación de la vértebra Atlas. Se sugiere además
implementar mecanismos orientados a evaluar el estrés como un efecto sobre la disfunción temporomandibular y sobre el tratamiento. Considerando lo expuesto, podríamos concluir que el ortodoncista o el odontólogo especialista que esté interesado en intervenir la disfunción temporomandibular debe conocer e incluso tener las habilidades técnicas para intervenir el complejo cráneo-cérvico-facial, además del complejo dental. También se concluye que la terapia Atlas Prophylax tuvo efectos sobre los síntomas relacionados con la disfunción temporomandibular, el bruxismo y la relación de las líneas medias dentales, pero se requiere de un ensayo clínico controlado con seguimiento a 3 y 6 meses para continuar evaluando esta alternativa terapéutica.